Nelitum lapu Nijang Karbi Anglong anatthu ante nelitum ni 31 an ke nelitum ano apu tang abinong ke ni 31 an ke ene deji pulo seta police atum pen asap to di non pu methang anak kita nelitum kepang atum chenglo dak Kangar along Lumding atum Kangar along chenglo di Borlangser nangkok hala Borlangser pen nelitum kevang pen dak Diphu nangkele ronglo ladak Inglong Cherokchi nelitum bohalo di pini abangke nelitum rong laman ke pada di aphan nelitum barbomlo. Lasi non akenangsot abang akemang alam. Akemang alam abang neli rat aphan kethan aphan si lapu lo. Karbi arat, tribal arat, Inglong arat atum Hemprek ta mangdun hai. Hemprek aphan kemangdun pulo tangte lake hat Delhi an nelitum chesongdun un, Delhi an nelitum Delhi asor aphan ta pakoi un pu an ta aning kethe ke thedung dolo. Lapen non abangke dak keche kebe amen ingthan nangji puke dak ehem chatai lang dak Diphu mat jo. Keklem nangji te methang monit sai se ha bang MP aphan le pakroi nangji kali, bang a-cabinet aphan le pakroi nangji kali. Ehem achatai along ehem amonit, Ronghang Teron sai se lo dak kedo, kedo atum ke. Latum aphan jongsi ilitum Karbi arat, tribal arat atum pakroi un-e pulo tangte Hemprek ke tene bobo neli puji abangke. Lasi itum klem un, pachun un lake. Seta anuttin adontin abang puta la matha thip nangpo itum. Eklaivet elam eki, eklaivet ede, eklaivet do nangpo itum ningje thip nangpo. Nahok asong le do seta, nahok arong le do seta, nahok a-party along le do seta itum la ede abang ningje thip nangpo. Komatne ke BJP along tahai, komatne ke Congress along tahai. Seta la ede abang ningje thip nangpo. Ingthan vek nangji pu abangke. Athema laso mo ali kelongji abangke kadokave, kadokave si ave ali longpo ke ante. Mo kevirlo pulo tangte kadokave along vir, ya kevir pulo ta. Lasi hem atikup along keklem un ahormu ke kadokave ta chedon sar nang neli ahin pen puji pulo. Lahelo kemang ke. Kathar sar pulo, latum aphan ke BJP atum tangka kedam unlo pu. Lapen nelitum ke toi kali. Oi, oi. Oh, la abangke neli penap train namtani pu ta kaningje joike mati di. Seta neli laso angthek abangke a-train vantan ansi neli angthek paklang thek nangkokpo. Lasi komatne ke BJP si pi, komatne ke Himanta si pi, komatne ke Modi si pi pu an ningjepo. Kaningje ke sungse. Lasi hala kaningje abangke pirthe along ke non akai ke digital akai abangke kethan kepachobai ta joithu muchotlo. Lasi kroikre aphrang ke halaso alam ahok kalima kalang ma laso akilin abangke akenangsot pusi neli rat aphan chiningri ingtung. Lasi nanglitum chiklo jon pusi lo labangso along le kena ke ting ting kena. Sami Karbi Anglong Autonomous Council atum ardi nangkipede rapat nangli Karbi Anglong Autonomous Council kan kilo. Oh, nelitum laso alam ke kecheng na chini. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke lapuson lo ho. Khei aphan cheraikom nangji pulo tangte, halaso asai angdeng abangke kengkam achijor ke England pik lake chinilo. Pini mesen aphan pulo tangte England pikji. Seta konatne Rongpangphir along eviction klem nangji, Karbi arong eviction klem nangji pulo tangte pini kena ta klem nangji, lason ne mati. Lasi non ke kadokave det longri apharman si laso kecheng kebe amen ingthan nangji pu ke lake kadokave apharman ko lake England chedi. Itum chini. Lasi chiklo jon keng pen dan ke latum ke thangnat kanghon kajinso ke aning pen ke nangbar kelang tu chini hai. Lasi itum aji keding aphan ke kachesik do. Lasi non ta Surjya Rongphar ke hai son son ke nangpudunlo. Iji tum chino, reng tum rengnon, seta nelitum ke sok kemang keklem ke chiningje ke mati. Lasi lake alangli methang si nelitum pulo, alangli methang si arje chepehenlo, aning kamatha keheno nangbarphutlo lake. Lasi non chepekeng ma chepekeng ke ma lake Surjya Rongphar ke hai arideng si dolo. Lasi la halaso kachari anghoi along neli lun si neli la rat kemang aphuthak keklem kle pu kaningje ke lake. Hala master than bang abang anghoi along neli lun sakuri aboreng masai klembomsi neli lo than thepo ningje tenglo lake. Master lo than thepo ningje tenglo. 41 days mo pen ningje lo, 41 days, 49 days. 49 lo lasi la public response si som som. Oh, nelitum theklong abangke rat det abangke mesen. Oh, Ha nangkecheng pen 2016 aningkan pen nangkachesong pen ta pini arni anta bangjok abangphu bangjok angho pen ta laso akemang ke heno netum chedondepo ningje abang ke avepin nangtheklongle lang labangso ke aphuthak ke. Lasi non det sitame netum pu vangbomlo, netum ke rong arlo le kelut ke kalidet apot tovar krongkrong si dampo. Tovar along an sitame monit atum chepiduklo. Konatne konatne ke kre-isi achitim. Ajo jirlo an nangkanghong atum do. Hala ke kopi aphuthak lo lake. Laso kemang chuning, laso kachesong along kanghon kangjinso kedokok ajoine si lapu-an ke jakong dokok along kanghong atum ta. Lasi rat alamthe abang ke non amat ke netum ahin pen ke mesen si longponlo. Lapen KAAC atum abang ke mo pen inut a-media court nang-arjulo, ko-an importance nangpidun he. Importance nangpidi kali KAAC atum abang ke la bidi kanglim pen police aphan hoi pon nelitum nangpachiksak laso akam si klemthu rong-i lake. Athema council lake tribal council ke lake keche council si chemandet mati lake keche buko tum kopi ma kechut keche alam si arjupo lasi netum aphan pine pena pen banghini aphan ako police pen ako bengthu check ta thek la-an klem hai Tuliram Ronghang ke la lo jo. Oh, song abang ke APHLC si dothiplo, dak si dothiplo. Konane konane pine ning kebi alamthe jongsi klangrok pulo tangte lake itum kemeji aphan si matha nangkokpo. Si lake kadokave rat det do-an sitame dak si ning the nangpo. Kemeji aphan si matha nangpo, athema kapadusi kachesonglo. Lasi hala det longri apharman jongsi epran chipihai, ivi ivi chipihai pulo tangte lam isi sini joni jongsi chidia un-e chipame un-e pulo tangte lake det longri apharman le kamatha kali pu angthek keklang pame pu. Lasi non ilitum athengno isi thedung asatlang, isi thedung aporikha exam lo. Non abang ke det longri apharman, khei apharman itum chidia unji ma un-e ma. Hadak along angthek klangpo. Jongsi lam chepangsam un-e, chidia un-e pu tangte lake longri apharman le keklem kali pusi angthek klang rong. Lasi neli punon, nelitum punon lake longri aphan kopima keme. Oh, pini ta chok, penap ta chok. Alam kosonsi kangsam ma lake jara apor ta choklo. Ke rat abang ke aning arong nangpo lahelo. Aning arong nangpo. Kachesong lake keche kede aphan voter list pen aphan. Jongsi nanglitum kachesong ardi nangpipi pulote kopilo nanglitum? Lalo, lasi do or die pulo, do or die pulo. Kapachunvekji aphan ke bidi ason klemvek nangkokpo lake. Kali pu tangte kithi jonghong loklo ke mati. Lasi do or die lo. Si non ta keng pen damlo, un-an ke dam, un-an ke damlo. Pu nihang nijang pachetang plupo lapen Umrongso ta netum kedam aphan chesiklo. La-an damdet aphi ta jongsi Tuliram Ronghang kehai anuk angthong amek kachecharche jongsi chekrongdet, chekrong thip thangjang pulo tangte nelitum ahin pen kachesong angdeng kaprek kaprek ta dengpon phitpo. Sita ingtontelo. Risim kangtang le ke-ot me te kali apot, isi democratic aron ateng pen kachesong ke nelitum ahin pen ke ingtontelo. Anpar ke klemkledet pulo tangte lake Tuliram Ronghang akamatha, Surjya Rongphar kehai Team Karbi Anglong atum kamatha kopima lake rat athengno si lake chechardak pu lake. Hala arjan klangdakpo, rat aphan klem ingtung ingtung tema. Sila arjan klangdak aphi rat atum pilo kangsaipo ke. Lake rat arideng si dokokpo lake. Sita kachesong atum ke arpu bilalo. Netum ahin pen ke bor-ipo. Bor-isipo. Hala kapachunji pachunche abang ke non alanglitum arideng si dok ke di. Lapen halatum aphan kangsai ta, ata rat arideng si dolo. Klemkle pulo tangte ingsai nangkokpo ilitum. Rat arideng si dolo lake. Lalo la rat aphan klem klem ke chechar chelang. Ta chini ilitum nangklem bipi pu councillor sir abang ke. Bonta corruption aphan abang klem abang chechardak, anuttin theklongdak. Education department atum abang ke salary longle pu chethan prei lo mati di. Bonta 2023 aningkan 1 crore 29 lakh tangka panglim chok. Education department lo ke. Mane teacher aphan salary pu abainong nangkelo state government pen nanglo tangka, laso tangka pangbuchok neli along documents do lata. Dei, lapen Diphu Government College along 1 crore 81 lakhs. Laho repairing amen pen la 1 crore 81 lakhs akam pulote Diphu Government College aji si chelar thak-i lake. 2023 ningkan lo. Ladak ta klem tangka cholu amat klem kerja lo dak ta. Lo, education amen pen lo jo. Teacher atum salary longle kehang jang jong hai. Apen lapu Ingti Sangho paklang lo, ningkan hini ba aphrang corona chirhut si 8 crore supply, corona ahut si laso tangka ta pangbuchok lo ta. Asap school ahem si desk, bench ka supply, football to, skipping rope to, lahai supply do, alo ke do, ahormu ke ave. Jo, laso la jo. Education department puno, kaprek department puno, corruption man he klangdak. Rat aphan klem bipi ta klangdak ason lake. Lake kechokche ke lake Tuliram Ronghang lo lake. Kosonsi lasi doctor pu chekrong dak hai ma. Education amen si doctorate kelonglo bo. Si kosonsi kechekrong dak hai ma. Kerak nei ko ba. Nang anarat atum kachethan do, non nanglitum labangso keche kede aphan voter list pen ingthan nangji pu labangso keng pen kedam kachesong lake non kevangji MP election aphan campaign pusi nanglitum aphan nangkipu mate lason nangkejong atum do labang, lasi labang aphan sa sa. Oh, lake komatne campaign pule mathanon, komatne campaign kali pule mathanon sita kachesong lo kebi, chesong bom dam bomlo, la nelitum aning aphan ke kachethe do, lake kachesong chedam bomlo, lapen kaningje alam, lapen kemang dam alam chok ma chokche. Lahelo rat atum kelang ningje. Campaign kali ma kalang ma koson ma hala abang kelang varet ningje lale, akenangsot kalilo. Akenangsot ke, akemang chok ma chokche. Lapen laso akemang plenglo pulo tangte itum aphan ko-an akeme doji. Lapen laso akemang plengple pulo tangte itum kopisi kephoparji ma. Hala abangsi kenangsot. Lasi lapuson hamphang along penang ajakong do-i. Kopine klemlo pulo tangte, laso kamat dak pen kamatha tevar phakji aphan ke lason ke ajakong dover pu lake. Kaita dopo lake. Akathe ang dolo pu tangte kangting ke dopo. Lasi rat atum si chongvai nangpo. Oh, nelitum kachesong ke non pini penap kali mati. Ningkan arjon si rat aphan kethan kimum. Oh, lake chini nangpo lake. Non election vang amatsi nangklangput pu kali mati. Non kasorsa kali he, ta CPIML asong asom son abang pangbar me. Ningkan kangthim me klipji. Mo election nanglelo pulo tangte Kerala ason arong vangpo pu la Khorsing Teron pangbar vekti sonsi. Nelitum ke lapu kalidet mati. Ningkan kangthim ta nelitum ke klem bom dam bomlo, rat aphan than bomlo. Lake chesong bomlo. Lasi campaign pu kamatha abang ke lake chekeng kechoti pusi nelitum ahin pen ke pungtunglo. To kapadi si tangte non ke Karbi Youth Festival ta non do bomlo, lasi nanglitum ta abinong ke khei party alam chipu pen si talon kilo mati. Kalang. Nanglitum abang ke non labangso kemang kebang masi nang. Oi, chok lam chok. Ingdeng phokep Sertalin aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Youth Festival. Labangso ahirjume pini Karbi Anglong adang pi anparta Karbi Anglong pen nangphan kedo Karbi arat kedo-an aphan sami hirjume kepajirlo nelitum ahin pen. Lapen abinong eri nelitum ta kedun kangtung thektiklo, ahokpetlo lake.